Nau mai hoki mai e te iwi nō tātou te maringanui, nō tātou te whiwhi nui, ā, kua whai wāhi mai tēnei uri o Te Tai Rāwhiti, tēnei kaimahi nō mua o Te Karere kia uiuitia ia mō ngā whakahaerenga, inā hoki rā, kua roa ia, kua noho mai ia ki te tangihanga o te kuia nei mai anō i tōna tīmatanga tatū noa ki tēnei wā. E te tuahine Irena, tēnā koe. Kia ora, tēnā koe. Ā, nā, kua tahi anō ka whakaeke te ope whakamutunga mō tēnei rangi tuatahi. He aha te momo o tēnei kuia? Ko koe tētahi i uiui i a ia e maha nei ngā wā. He, he, he aha te momo o te kuia nei? O me kī rā, e ai ki ngā kōrero kua rāngona i runga i te paepae inā pō i tana whakaeketanga mai ki runga i te marae, otirā i te rā hoki nei, he wahine hāngai, he wahine whakapono pau te kaha. ā, ki te kaupapa o te kōhanga reo, ā, ki te whakapakari ake i ngā whānau o te kōhanga reo, ā, kia tū māia, kia tū pakari ake, ā, ngā, kaua anake ko ngā raukura, engari ko ō rātou whānau katoa, ā, i roto i te reo Māori me ngā tikanga anō hoki. Nā konā, ā, ngā whakaritenga o te tangihanga, ā, i roto i ngā rā nei ki te marae nei, ko ngā raukura o te kōhanga reo ka kitea ki runga i te paepae, ko ngā kaikaranga, Ā, ko ngā mea kei te whakahaere i te kihini, ā, ko ngā mea kei te whakahaere i te pāpāho, ā, ko tātou mātou katoa, ā, he raukura o te kōhanga reo, he mea hai, hai whakamana, ā, i a Nanny Iri me ana mahi katoa, ā, me te, te, te kī atu, kua tutuki, kua ea tāna i whawhai, ā, i pakanga ai i roto i ngā tau, ā, e kitea ana i te rā, i te rā nei, otirā i roto i ngā rā e haere ake nei. Nā, kua pau te wā ki a tāua, inā hoki rā te nui o ngā kōrero e puta mai ana i te Tiriti o Waitangi, nō reira ka nui te mihi ki a koe te tuahine mōu i whai wāhi mai ki te tuku i wēnā kōrero whakamārama ki te motu whānui. Nō reira e te motu, koinā te whānuitanga o ngā kōrero atu i konei i te marae o Te Poho o Rāwiri, hono mai anō ki te karere hei āpōpō kia kite ai, kia rongo ai tātou i te mātotorutanga o te hūpē o te roimata ka riringitia ki runga i te māreikura kia kahurangi iritanga tāwhiwhirangi ka ngaro nei. Te Okiwa e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama katoa i te tangihana o Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi. Otirā, pai hoki te whakarongo atu ki ngā kōrero a te kaimahi o mua o Te Karere a Irena Smith e pā ana ki ngā whakahaere o te tangihana i roto i ngā rā kei mua i te aroaro. Nō reira, e mihi ana ki a kōrua, Te Okiwa, mihi ana ki a koe. Kia ora rā.